ʻĒtārētia i fā mai mai roto mai te faufaʻa ʻāpī, ʻua hau te 2000 matahiti teie nei i tae mai ia tātou, e tē faʻahiti nei i tā tātou ʻīrava nō teie haʻapiʻiraʻa iva nō te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te Iakobo i te pene 1 i te ʻīrava 27 ē, ʻo te paieti mau e te ʻino ʻore i mua i te aro o te Atua, ʻo tō tātou Metua ra, ʻo teie ia, ʻo te hāmani maitaʻi i te ʻōtare e te mau vahine ivi i tō rātou ra ʻati, e te tīaʻi maitaʻi iāna iho, ʻeiaha ʻia viʻiviʻi i teie nei ao. I muri mai, hiʻo mai na tātou i te hōʻē ʻāmuiraʻa i te huru ʻāpī, muri mai te reira te tāviniraʻa i te parau faʻaʻite a Toreta, te taoʻa hōroʻa ei rāveʻa nō te ʻōpereraʻa, e muri mai, te arataʻi a Pauro nō te oraraʻa maitaʻi e nō te aroha, e te pae hopeʻa, Iakobo te taʻata parautiʻa. Nō reira, te taeaʻe Fredo, i roto i teie haʻapiʻiraʻa nei, e tītauhia ia tātou ʻia haʻapāpū i tā tātou tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia, ʻeiaha tō tātou huru rāpaeʻau ʻia ʻitehia i roto i te ʻĒtārētia, nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Roma i te pene 12 ē, e ʻoi ia tātou ʻia pūpū i tō tātou tino ei tūtia ora, tūtia moʻa, e te mea e au ia i mua i tō tātou Atua. ʻOia, ʻoia. Parau mau te reira parau, nā mua roa ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi. Mahana ʻāpī, hau atu ā tuatāpaparaʻa ʻāpī nā tātou i teie parau, nō niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Muri iho mai hoʻi i niʻa i te haʻamanaʻoraʻa, nō teie parau hoʻi tā tātou i tuatāpapa mai na, i roto hoʻi i te Iakobo pene 1, ʻīrava 27. Nō reira te haʻapāpū ra hoʻi ʻo Iakobo, e te ʻĒtārētia mau, ʻoia hoʻi te tautururaʻa. Te oraraʻa, te tautururaʻa i te feiā e vai ra i roto i te fifi. Tā te parau a te Atua e parau ra ē, maori rā te mau vahine ʻimi ivi, e tae noa atu i te mau ʻōtare. Tē ʻite ra tātou, e hōroʻa mai nei te Pīpīria, hau atu ā tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te huru o te ʻĒtārētia i te mātāmua. Maori rā te ʻĒtārētia mātāmua tā Ietu i haʻamau, ʻo tei orahia mai e te mau ʻāpōsetolo. ʻIa faʻaau paʻi tātou i te parau i orahia i te ʻĒtārētia, e tā tātou teie mahana, mea ātea, nehenehe parau ē, mea ātea roa. Manaʻo mau ē, i roto i te manaʻo tā Iakobo e hōroʻa mai ra, tē haʻaitoito ra teie parau nō tātou hoʻi i teie anotau hopeʻa tā tātou e ora nei. Nō te mea parau ʻo mea ātea, nō te mea ʻo rātou i terā ra tau, ʻua ʻōpere maitaʻi rātou i te mea. Tā rātou tuhaʻa, ʻua hoʻo i te fenua. I teie mahana nō te hōroʻa noa ʻoe 100 tārā nā te hōʻē taʻata i ani mai iā ʻoe. Te tahi taime tē vai e ō mai te manaʻo ē, mea aha nā ʻoe terā moni. E ui paʻi tātou ā. Rātou i terā ra tau nō te aha, nō te mea, e tano hoʻi terā parau tē nā ʻō ra te paieti mau e te ʻino ʻore i mua i te Atua, tō tātou Metua i te ao ra ʻo te hāmani maitaʻi i te ʻōtare. Tē faʻahiti mai ra ʻoe ʻārauaʻe te parau nō roto hoʻi i te parau puta Roma, pene 12. Tō rātou huru terā, tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hinaʻaro ra, ʻia riro atoʻa tō tātou huru i teie mahana. Mai te peu e parau tātou e feiā tiʻaturi tātou i te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia pūpū i tō tātou tino. ʻEiaha paʻi e haʻavarevare i roto i tā tātou faʻanahoraʻa, te raveraʻa, te faʻaʻohiparaʻa, e ʻohiparaʻa tātou i roto i tō tātou oraraʻa teretetiano, e ʻitehia te haʻavarevare i roto ia tātou. Nō te mea ʻaita te reira e riro ei paieti mau e te ʻino ʻore. E nō te mea ʻia hiʻo tātou i roto hoʻi i te manaʻo hoʻi tā Iakobo e parau ra i roto hoʻi i te ʻīrava 26, tē nā ʻō ra ē, tē manaʻo ra hoʻi te hōʻē taʻata i roto ia ʻoutou e paieti tōna. ʻĀreʻa rā, ʻaore rā i tāpeʻa i tōna vaha e te haʻavare ra i tōna iho ʻāʻau. E taʻa ra ia tātou, te auraʻa ʻia rave tātou i te ʻohipa, mai teie e piʻihia mai nei ia tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, rave tātou i roto i te pāpūraʻa. Mai te orahia mai te mau pipi, mā te ʻore e mutamuta i roto i tā rātou hōroʻa, ʻia nehenehe ʻia riro tātou e mau tamariʻi tiʻa hoʻi nā te Atua i roto i tā tātou ʻohiparaʻa i teie anotau hopeʻa nō te tautururaʻa i te feiā e vai ra i roto i te fifi. ʻIa ʻore tātou ʻia mutamuta, ʻia ʻore tātou ʻia rave i te tahi mau parau e, i muri mai i te mea o tā tātou e hōroʻa, e paraparau ia tātou i te reira parau. Nō te mea, mea rahi te reira ʻohipa i ʻitehia nei i teie mahana. Te taime e maoro te tōmite i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, nō teie noa mau mea, nō te aha, nō te miʻimiʻi e vai ra i roto i te ʻāʻau, te ʻore ra e hinaʻaro e hōroʻa, te ʻore e hinaʻaro e tauturu i te tahi pae, i roto e vai ra i roto i te fifi. Nō te mea, teie parau ʻua nehenehe teie parau e haʻapiʻi. ʻIa ʻore rā tātou ʻia riro ei feiā e faʻahapahia e te Atua, teie mau taʻata ʻo tē tāpeʻa noa i te parau o tā rātou faufaʻa mā te ʻore e faʻaʻohipa. Parau mau i roto i te anotau hopeʻa tē vai nei, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te faʻanahoraʻa o te tuhaʻa ʻahuru, te mau ō, tē piʻihia mai ra tātou ʻia faʻahoʻi i te reira mau tuhaʻa. E nō te tautururaʻa hoʻi, haʻamaitaʻi faʻahou ā, nā roto i te tahi o te mau tuhaʻa, tautururaʻa i te feiā e vai ra i roto i te fifi. Mai te mau vahine ʻivi, te mau taʻata ʻōtare, ʻia nehenehe ʻia maitaʻi tō rātou oraraʻa nō te mea, te aroha o te Atua o tā tātou tuatāpapa atoʻa i teie mahana, e ʻere noa i niʻa i te feiā e maitaʻi ra i roto i te oraraʻa e tino. Tō te Atua rā aroha, e aroha rā tō te Atua i niʻa i terā mau feiā i rāpae. Manaʻo vau mea pūai aʻe te manaʻo tiʻaturi i terā mau taʻata i rāpae, i tō rātou oraraʻa pae vārua. Nō te mea ʻo te Atua, teie e tauturu mai nei ia rātou nā roto i te mau rāveʻa atoʻa e faʻanahohia ra. ʻIa ʻore tātou i faʻahapahia e te Atua, ʻo tātou tē tāpeʻa, tātou paʻi parau tātou e napaʻi ra, tātou i te faufaʻa, mā te ʻore rā e hiʻo tātou i te tahi pae, nō te mea tē faʻahiti ra hoʻi Iakobo i roto i te pene 5, te parau hoʻi nō te mau feiā moni ʻo tē haʻapaʻo noa ia rātou iho, mā te ʻore haʻamanaʻo i te tahi pae, tā rātou moni, te tautururaʻa i te tahi pae, e vai ra i roto i te fifi. Manaʻo e, te tahi terā mau manaʻo haʻapiʻiraʻa tā tātou i faʻaroʻo mai i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te tautururaʻa ia tātou, tātaʻiraʻa ia tātou te mau vāhi e fifihia, i te maitaʻi, i haʻamaitaʻihia ra, ʻeiaha rā nā roto i tō tātou pūai, nā roto rā i te tauturu a te Atua ʻia nehenehe. Te hinaʻaro o te Atua i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou i tuatāpapa i maʻiri iho nei, ʻia tupuhia te reira, ʻia tupu te reira mau paraparau, te reira mau faʻaʻiteraʻa tā te parau a te Atua, i roto hoʻi i tāna ʻĒtārētia, i roto atoʻa i te mau taʻata, nō te hinaʻaro e peʻe i te hinaʻaro o te Atua. Manaʻo e te haʻapiʻiraʻa te reira nō tātou i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua riro atoʻa te reira ei haʻapiʻiraʻa, ʻua riro atoʻa te reira, nehenehe parau hōʻē pū faʻataʻiraʻa te reira, i roto i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, te vāhi e ʻerehia ra, ʻia tātaʻi i te reira mau vāhi, nō te haʻamaitaʻi faʻahou atu ā te oraraʻa o te taʻata nā roto rā i te parau nā te Atua, nā roto i te mau mauhaʻa tā te Atua e hōroʻa mai, e hau atu ā ʻia ʻāpeʻehia tātou nō te mea e nūnaʻa tātou, e pātireia tō tātou, tā Ietu i haere e faʻaineine mai nō tātou. Tātaʻitahi. Tātou tātaʻitahi ʻia nehenehe ʻia fānaʻo. Nō te mea i teie hepetoma i te parau ra e aroha tō te Atua, tā tātou e tuatāpapa. Muri e faʻaʻohipa tātou i te reira aroha tā te Atua e hōroʻa mai nō te mea ʻo te Atua te aroha, i te tahi pae e vai ra i roto i te ʻere. Te tahi mau manaʻo, ʻārusi i roto i te haʻamanaʻo. Māuruuru nō teie review ra tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, nō reira Papi Willie. Te mau parau te haʻapiʻiraʻa iva te hepetoma i maʻiri aʻe nei, te faʻahitiraʻa te ʻĒtārētia nō te faufaʻa ʻāpī e te tāviniraʻa. E nō te tāvini i roto i te ʻĒtārētia, Papi Willie, ʻeiaha tātou e haʻapae i teie manaʻo, nō te mea, nō te tāviniraʻa i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, e au ia te tahi mauhaʻa e vai mai i roto i tō tātou rima, e taua mauhaʻa ra, ʻo tā tātou ia e tuatāpapa i te hepetoma, ʻoia hoʻi i te oraraʻa i te ʻevaneria. E i roto i te ʻEfetia i te pene 2, i te ʻīrava 8, tae atu i te ʻīrava 10, Papi Willie. Alors, Éphésiens chapitre 2, versets 8 à 10, à la page 1082 de la Bible tahitienne, hein. E tē faʻahiti nei ʻo Paulo i tō ʻEfetia i roto i teie ʻīrava, nō ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra ē, ʻia ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho, e mea hōroʻahia mai ia e te Atua, e ʻere i tō te ʻohipa, ʻaita atu rā ʻo te taʻata nei e teʻoteʻoraʻa, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i te Metia ra, ia Ietu, ei rave i te parau maitaʻi, e ʻo tei faʻaāteahia tātou e te Atua, e ʻo tātou ia e haʻapaʻo. Papi Willie, te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē hōroʻa ra ʻoe i te tahi hiʻoraʻa i niʻa iho i te tāponaponaraʻa o te mau fifi. ʻEre? ʻua riro teie tāponoponoraʻa o te mau fifi ei faʻaʻiteraʻa i tō tātou natinatiraʻa i niʻa iho i te parau nā te Atua, Papi Willie, ʻia parari te hōʻē pona o teie fifi nei, ʻua riro ia ei mea i paraparau i roto i tō tātou oraraʻa. E nō reira, ʻia nehenehe teie tāponaraʻa ʻia vai noa, Papi Willie, tē faʻahiti ra tā tātou manaʻo. ʻIa faʻahiti-anaʻe-hia te ture a te Atua, tāna mau faʻaueraʻa, e ʻaore rā tāna mau haʻapiʻiraʻa, e fifi tātou ʻia manaʻo ē nā tā tātou ʻohipa e hōroʻa mai i tō tātou ora mure ʻore, e ʻaore rā e auhia mai tātou e te Atua. E tē faʻahiti ra rā te Pīpīria e taime rahi, e taʻata hara tātou, i faʻaorahia ai e te aroha o te Atua nā roto ia Ietu, e tōna poheraʻa nō tātou i niʻa i te tātauro. E teie manaʻo, Papi Willie, ʻia nehenehe paʻi terā fifi ʻia ʻore ʻia mutu, ʻere, Papi Willie, e au ia te Metia ʻia vai mai i rotopū ia tātou. Papi Willie. E, ʻoia. E, parau riʻi mātāmua, fāriʻi mai ia i te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa haere mai tātou i roto i te parau nō tei faʻahitihia i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻoia hoʻi te parau nō tā ture 10, ʻaore, paraparau na tātou i te reira parau. Mai tāʻu i faʻahiti i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, ʻia mutu anaʻe te hōʻē pona, ʻaita e faufaʻa faʻahou tō te toeʻa, nō te mea eʻita teie taoʻa ʻo tei tāʻamuhia i niʻa i teie fifi 10 tōna pona e rave faʻahou i te ʻohipa. Nō te mea ʻua mutu. Te auraʻa, mai te peu e roto i terā manaʻo tā Ietu e parau ra ē, ʻo tei hapa ra i te hōʻē o taua nau ture nei, ʻua hapa ia i te taʻatoʻaraʻa. Teie nei, e aha paʻi tōna ʻatiraʻa i roto i teie oraraʻa tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻIa paʻi ia i teie tumu parau ē, te oraraʻa i te ʻevaneria. Te oraraʻa i te ʻevaneria, te taʻatoʻaraʻa ia o te mau mea atoʻa tā te Atua i tuʻu mai, mai roto mai ia Ietu Metia ʻo tā tātou e au ʻia haʻapaʻo. I roto i teie manaʻo nei, tē ʻite ra tātou i roto i teie ʻīrava, i roto i te ʻEfetia i te pene 2, e te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 10. Nā ʻō ra paʻi ʻō nei ē, ʻia ora hoʻi ʻoutou i te aroha mau i te faʻaroʻo. E ʻere atu ra ia, nā roto i tō tātou raveraʻa i te ʻohipa maitaʻi, e nehenehe ai te Atua ʻia faʻaora ia tātou. Mea nā roto rā i tō tātou faʻaroʻo, tō te Atua ʻiteraʻa mai i te ʻohipa e tupu ra i roto ia tātou, e tō tātou tāʻamuraʻa i te Atua. Nā ʻō ra paʻi i muri iho ē, e ʻere hoʻi ia i tō ʻoutou iho. E mea hōroʻahia mai ra e te Atua. E ʻere hoʻi i te ʻohipa, ʻaita atu ra o te taʻata nei o te ora. I roto i te parau nō teie manaʻo tā tātou e paraparau nei i teie taime, mea faʻahiahia roa nā te taʻata ʻia rave i te ʻohipa maitaʻi, e rāveʻa e nehenehe ʻoia ʻia ʻitehia mai e te Atua, ʻere? ʻUa ʻite tātou mea rahi te mau hiʻoraʻa tā tātou e nehenehe e parau. I roto rā i teie manaʻo nei, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ʻere hoʻi i tō te ʻohipa, ʻaita atu ra o te taʻata nei o te ora. E ʻere paʻi ē mea nā roto i te ʻohipa maitaʻi tā ʻoe e rave, e riro atu ai ʻoe ei taʻata teʻoteʻo ʻia faʻaauhia e te tahi. Nō te mea ʻo ʻoe anaʻe tei rave i te ʻohipa, ʻo tā ʻoe manaʻo ra e ʻohipa maitaʻi te reira tā ʻoe e rave ra i mua i te aro o te Atua, i rāveʻa e nehenehe ai te Atua ʻia faʻaora ia ʻoe. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i terā manaʻo nā mua atu, e ʻere nō tā ʻoe ʻohipa i rave, nō tō ʻoe rā faʻaroʻo i nehenehe ai te Atua e faʻaora ia ʻoe. E ʻia haere mai tātou i muri iho, tē nā ʻō ra, ʻo tātou hoʻi tāna ʻohipa i hāmanihia i roto i te Metia ra ia Ietu, e rave i te parau maitaʻi. ʻEiaha rā tātou e rave i te parau tiʻa ʻore, e nehenehe ai tātou ʻia faʻahapahia e te Atua. ʻO tātou rā, ʻo tei hāmanihia i roto i te Metia ra ia Ietu, e rave i te parau maitaʻi, ʻo tei faʻaau āteahia ia tātou e te Atua, e ʻo tā tātou ia e haʻapaʻo, e tae roa mai teie mahana. Teie mahana, tē parau nei tātou te parau nā te Atua, ʻaita rā te ʻāʻau e fāriʻi ra i te reira mea. Mai tāʻu paʻi ia i parau aʻenei i roto i te mau taime i maʻiri aʻenei, e tē parau ra paʻi te tahi pae, te parau tāʻu e parau, tō tāʻu atoʻa ia e faʻaroʻo mai. ʻEiaha rā ʻoutou e hiʻo mai tōʻu huru. Teie ia tā te ʻīrava e faʻahapa ra ia tātou i roto i te reira vairaʻa. Mai te peu ē, mea hāmanihia, ʻaore rā ʻua poietehia tātou e te Metia nā roto ia Ietu Metia, e aha ia tā tātou ʻohipa e au ʻia rave? Maoti rā, ʻo te raveraʻa ia i te mea tā te Atua i tītau mai iā ʻoe, tā te Atua i tītau mai iāʻu, ʻia ʻohipa. Māuruuru Papi, ē. Te uiraʻa, te taeaʻe Fredo, e aha atu ā hoʻi tā tātou e nehenehe e ʻāmui atu, e te pāhono ra ʻia ʻāmui ʻoutou i te mea maitaʻi, i te mea, e te moʻa, e te faʻahiahia, e te auhia nō roto mai i te taʻata, e ʻia vauvauhia te reira i mua i te aro o te mau merahi a te Atua, e mau tuhaʻa nō te ora mure ʻore, nō te taʻata, ʻaore rā e mau fānaʻo. E pātoʻihia taua manaʻo ra mā te faʻarirohia e mea tiʻa ʻore. E ʻua riro teie uiraʻa te taeaʻe Fredo, e haʻaferuriraʻa ia tātou ē, mai tā Papi Willie i faʻahiti i ʻāruʻe ra, mai tā te ʻīrava tumu nō teie hepetoma tā tātou haʻapiʻiraʻa e faʻahiti nei ē, e au ia tātou ʻia haere i te Metia ra, nō te haʻapaʻariraʻa i tā tātou tāviniraʻa. ʻOia, e parau mau roa te reira, nō te mea, i roto hoʻi i teie manaʻo tā Paulo e parau ra, e ʻere paʻi mai nā te ʻohipa, nō te mea tō tātou taʻata hara nei, ʻaita te reira rāveʻa mai te peu e manaʻo tātou mea nā roto i te ʻohipa tātou, i roto i tō tātou huru taʻata hara, teie paʻi taʻata hiʻoraʻa rāpae. Mai te peu ʻaita te reira huru roto i tāmāhia. Te parau ra hoʻi Roma, i roto i te pene 6, ʻia hiʻo tātou i roto i te ʻīrava, e hōroʻahia mai i te ʻīrava 21, nā ʻō ra, e te utuʻa o te hara e pohe ia. E maoti rā te aroha o te Atua, nō te mea, e tō te Atua terā hinaʻaro i te taʻata hara, nō reira ʻia fāriʻi ʻoia. ʻEiaha rā e manaʻo ē mea nā roto i te ʻohipa. E te haʻapāpū ra ʻo Paulo, e ʻere mea nā roto i te ʻohipa tātou e faʻaorahia ai. Teie taoʻa hōroʻa e hōroʻahia mai mai reira o te ora. E mea nā roto rā i te parau e parau tātou, e hiʻo tātou. Nō te mea, e arataʻi te parau o te taʻata hara. ʻIa ʻore ʻoia e fāriʻi i te parau mea nā te faʻaroʻo, te faʻaroʻo mea hōroʻahia mai, e aha taua faʻaroʻo ra. E nehenehe e parau tātou, e tae atu e tātou i roto i te parau o te ora mure ʻore, ʻo te auturu mai reira te tātauro ia o te Metia. E riro te tātauro, te poheraʻa o Ietu Metia, e auturu te reira nō tātou, te taʻata hara i roto i teie manaʻo. ʻEiaha rā tātou e tiʻaturi ē, te taʻata e tiʻaturi ē, mea nā roto i te ʻohipa tāna e rave, e faʻaorahia ʻoia. ʻAita tā tātou ʻohipa e rave. Nō te mea ʻo tātou taʻata hara, mea pāpū maitaʻi, te utuʻa e pohe. Nō te pohe mure ʻore hoʻi tātou. Nō te mea, nā vai tātou e faʻaora. E maoti rā te poheraʻa o Ietu. ʻUa riro te reira tātauro, te pohe o Ietu, e auturu nō tātou, nō te haereraʻa i ʻō mai. I ʻō mai, i faʻaorahia ai tātou, i ʻere rā nā roto i tā tātou ʻohipa, ʻohipa maitaʻi, i roto i te oraraʻa. Tō te Atua terā hinaʻaro, te taʻata hara ʻia fāriʻi ʻoia i teie taoʻa hōroʻa i hōroʻahia mai mai reira o te ora, nā roto ia Ietu, e rave tātou, e tāpae ai tātou i te parau nō te ora mure ʻore. Faʻahiahia roa teie manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tāpati i hōroʻa mai, tā Paulo hoʻi e parau ra, i roto i tā tātou faʻanahonaho, te mea manaʻo te taʻata, nā roto i te mau ʻohipa maitaʻi, tā rātou e rave, ʻua tāmāhia rātou. Terā paʻi huru roto, te hara e vai ra i roto. Mai te peu e haere tātou i niʻa i te ʻohipa, ʻaita te ʻohipa maitaʻi e tāmā i te reira hara. E maoti rā, taua taoʻa hōroʻa o te ora, e vai ra i niʻa ia Ietu. Te rāveʻa te reira, e tāmā ia tātou, e hōroʻa te reira i te ora nō tātou, parau ē, e ora mure ʻore. Mea faʻahiahia teie manaʻo tā Paulo e hōroʻa mai nei i ʻō nei, i roto hoʻi i teie parau, te ʻevaneria. Tā tātou e tuatāpapa hohonu atu ʻāraʻuaʻe, tō te Atua, tā te Atua rāveʻa e hōroʻa mai, nō te faʻaoraraʻa ia tātou te taʻata hara nei. Māuruuru, ā? Papi Willie, ʻia nehenehe paʻi teie tauiraʻa i ʻitehia i roto i tō tātou huru hara, e tē hōroʻa mai nei ʻo Paulo i te Roma i te pene 13, i te ʻīrava 11, tae atu i te ʻīrava 14. E Romains chapitre 13, verset 1 jusqu'au verset 14, à la page 1050 de la Bible tahitienne. E tē faʻahiti nei te ʻīrava 11, e nā reira hoʻi tātou, nō te mea, ʻua ʻite tātou ē ʻua tae roa i te hora araraʻa tō tātou taʻoto, e ʻua fātata hoʻi tō tātou ora i teie nei, i tō tātou faʻaroʻoraʻa ra. 12, ʻua poto roa te ruʻi, ʻua fātata roa te ao i teie nei, e haʻapae atu ʻoutou i te mau ʻohipa o te pōiri. E ʻahu tātou i te ʻahu o te ao, 13, ei haere nehenehe tō tātou mai te haere ao ra, ʻeiaha mā te hori ra, e te faʻataʻero ra, ʻeiaha te parau fafau, e te taiʻata ra, ʻeiaha te mārō, e te feʻiʻi ra, 14, e tuʻu rā ʻoutou i tā te Fatu ra tā Ietu Metia i niʻa iho ia ʻoutou, ʻeiaha e faʻaitoito i tā te tino, ʻia tupu tō te tino hinaʻaro. Papi Willie, i mua i te faʻahitiraʻa a tā Pauro nō te tautururaʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻapae roa i terā huru o te taʻata nō teie ao. E, ʻia ora mai tātou i roto i terā ʻīrava mātāmua tā ʻoe e taiʻo ra. Paʻi, nā ʻō ra paʻi nei ē, e nā reira hoʻi tātou, nō te mea ʻua ʻite tātou ē, ʻua tae roa i te hora araraʻa o tō tātou taʻoto. ʻUa fātata hoʻi tō tātou ora i teie nei i tō tātou faʻaroʻoraʻa. Tāmata anaʻe tātou i te tāhuʻahuʻa i te parau, e rave mai tātou nā te pae hopeʻa. Nā ʻō ra paʻi terā parau ē, ʻua fātata hoʻi tō tātou ora i teie nei i tō tātou faʻaroʻoraʻa ra. E rave noa i te tahi ora i niʻa iho ia. Nā ʻō nei, teie mahana, 70 e te hapa fakatae 10 matahiti tōʻu i teie mahana. Tōʻu faʻaroʻoraʻa i teie parau, ʻua 10 matahiti ʻaore rā, e 8 matahiti ʻaore rā, e 9 matahiti. Faʻaroʻo ai au i teie parau. Nā ʻō ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, ʻua fātata tō tātou ora i teie nei i tō tātou faʻaroʻoraʻa ra. Mai te peu ē i teie nei, tē vai noa ra ā teie manaʻonaʻoraʻa ē, āfea paʻi teie ʻohipa e faʻaoti ai, nehenehe ia ʻia parau ē, ʻua 60 matahiti tōʻu faʻaʻoromaʻiraʻa i teie parau. E tē faʻaʻoromaʻi noa ra ā vau e tae noa atu i te mea e hoʻi ai au i raro i te repo o te fenua. Nō te aha, nō te mea, tē vai ra tāʻu manaʻonaʻoraʻa nō niʻa i teie parau. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 12, nā ʻō ra i ʻō nei ē, e ʻua poto roa te ruʻi, e tē fātata mai ra te ao. E teie nei, e haʻapae atu tātou i te mau ʻohipa o te pōiri, ʻa ʻahu ai tātou i te ʻahu o te ao. E aha ia te auraʻa? Haʻapae tātou i te mau mea o te pōiri. E aha ia te mau mea o te pōiri? Te mea ia e ʻore te Atua e māuruuru. ʻIa ʻore te Atua e māuruuru, e tāpaʻo faʻaʻite ia, tē vai ra te tahi hiʻoraʻa tā te Atua e hiʻo mai ra iā ʻoe, e ʻo tā ʻoe e onoono i roto i te reira hiʻoraʻa, e ʻo tā te Atua e ʻore ra e māuruuru. Mea, i paraparau na tātou i ʻāruʻe nei, te parau nō te haʻapaʻoraʻa i te mau faʻanahoraʻa, te mau faʻatureraʻa tā te Atua i hōroʻa mai iā tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo i te reira mau mea, e nehenehe ai tātou ʻia tae i niʻa i te tahi faito maitaʻi. E ʻia tae tātou i niʻa i te tahi faito maitaʻi, ʻaita atu ia tā tātou e rāveʻa, maoti rā ʻo te manaʻonaʻoraʻa ia i terā parau ē, ʻua poto roa te ruʻi, e tē fātata mai ra te ao. E teie nei, e haʻapae atu tātou i te mau ʻohipa o te pōiri, ʻa ʻahu ai tātou i te ʻahu o te ao. Te ʻahuraʻa i te ʻahu o te ao, e aha ia tōna auraʻa, maoti rā ʻo te haʻapaʻoraʻa ia i te hinaʻaro o te Atua. Nā roto i te haʻapaʻoraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e nehenehe ai te Atua ʻia tauturu mai iā tātou, ʻia ʻūʻana atu ā tō tātou tāʻamuraʻa iāna, nā roto i tō tātou auraroraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa tā te Atua i tuʻu mai iā tātou, haʻapae tātou i tā te tino, e ora rā tātou i te oraraʻa pae vārua. Tā te Atua ia i hōroʻa mai, nō niʻa paʻi ia i teie mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei i ʻō nei. Teie nei, te uiraʻa, te Pereto, mai roto atu teie manaʻo tō Pauro tō Tito, tē faʻahiti nei tā tātou ʻōparau nō te poʻipoʻi i aroha mai te Atua. Teie nei, i roto i te Ioane pene 3, ʻīrava 16, te taeaʻe Fredo, alors, Jean chapitre 3, verset 16, à la page 978, mes chers amis, de la Bible tahitienne, tē faʻahiti ra teie, i te ʻōmuaraʻa o te ʻīrava ē, i aroha mai te Atua i tō teie ao. E? Teie nei, e aha te auraʻa a teie parau, i aroha mai te Atua i tō teie ao? I roto i te reo Hereni, te mau hoa here, tē faʻahiti nei teie parau ē te kosmos, ʻoia hoʻi tōna ia auraʻa, te ao i poietehia, e i faʻanahohia. I roto i teie manaʻo nei te taeaʻe Fredo, i aroha mai te Atua i tō teie ao, ʻua hinaʻaro te parau nā te Atua, te ʻevaneria a te Atua, e faʻaʻite iā tātou ē, Mai te puta Tenete, e tae atu te puta ʻApotarupo, tē faʻaʻite nei i te Pīpīria te pāpaʻiraʻa moʻa a te Atua ia tātou ē, e aha rā tō tātou huru i mua i tō tātou Atua, teie aroha rahi tōna nō tātou. ʻOia, parau mau roa nō te mea, ʻia taiʻo tātou i teie ʻīrava i roto hoʻi i teie pene, nō te mea tē haʻapāpū mai ra, e te nehenehe parau e tē vauvau mai ra ia ʻo Ioane, i te parau o te taʻatoʻaraʻa, nehenehe parau i niʻa noa i teie taʻo parau, i aroharaʻa mai o te Atua i tō teie ao, nehenehe parau e parau paʻi te popaʻā e résumé. ʻUa haʻahope roa paʻi ʻōna i te parau nō te ʻevaneria, i roto i teie parau, nō te mea, nō te aha, nō te mea, e Atua aroha tō tātou. E tē parauhia ra paʻi ē, e Atua aroha tō tātou, nō te mea i te ʻōmuaraʻa ʻoia, e faʻaʻite mai ra te Atua i tōna aroha, i tō te ao, e ʻere paʻi ē nō terā taime i tuʻu mai ai ʻo Ietu, i parau ai e te parau nō te aroha o te Atua, ʻaita, nō te mea e aroha ʻoia, tē haʻapāpū mai ra ia tātou te Atua e vai na ʻoia i roto i tōna aroha. Te aroha, te auraʻa, e aroha te Atua. ʻEiaha noa, i roto i te manaʻo o te taʻata, tē taʻa ra ia tātou, ʻia hiʻo tātou, e parau au ē, teie manaʻo tā Ioane e hōroʻa mai ra, ʻo te pūʻohuraʻa i te reira, i te taʻatoʻaraʻa o te parau o te ʻevaneria, tā tātou e tuatāpapa nei. Nō te mea ʻua ʻōmua mai tātou nā roto i teie parau, i aroha mai te Atua i tō teie ao. E tē taʻa ra ia tātou i te faufaʻa rahi paʻi nō te mea, e Atua teie ʻo tē here mai i roto i teie ao, nā te reira e faʻaʻite ia tātou, e hau atu ā ʻoia anaʻe, e ʻere paʻi te parau te aroha o te Atua, nō te ʻĀti Iuta anaʻe i terā ra tau, nō te mau taʻata atoʻa. Teie rā, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto i te reira manaʻo, ʻia nehenehe atoʻa te reira hiʻoraʻa e aroha te Atua, ʻōmua roa ʻo te ʻĀti Iuta, ʻia nehenehe atoʻa te ʻĀti Iuta ʻia faʻaʻite i tō rā pae te here o te, ʻeiaha tō rātou here, ʻeiaha nō rātou. E feiā rā rātou, te here ra o te Atua tā rātou i fāriʻi, mai roto mai te Atua, ʻōpere atu i te taʻata, i te mau taʻata e haʻati ra, nā mua roa hoʻi tōna nūnaʻa, e haere atu i rāpae. Manaʻo, i roto i teie manaʻo, e piʻiraʻa atoʻa teie tā te Atua e piʻi ra ia tātou, mai te peu e Atua aroha. Roto i tōna taʻatoʻaraʻa tā te ʻevaneria e parau ra, e riro tātou, te ʻĀti Iuta i terā ra tau, tātou i teie mahana, ʻo tātou, tei fāriʻi i taua aroha ra o te Atua, ʻia ʻōpere maitaʻi tātou i taua aroha ra, ʻia faʻaʻite tātou i te aroha o te Atua, i te mau taʻata e haʻati ra ia tātou. E tē taʻa ra ia tātou, te faufaʻa paʻi teie parau ē, i aroha mai te Atua. Nāhea paʻi vau, e taʻata i fāriʻi i te fānaʻo nō ʻoe i te Atua, e tāpeʻa vau i te ʻevaneria nāʻu iho, mā te ʻore vau faʻaʻite i teie parau i te tahi pae. Tā tātou e parau ra tei roto i te pōiri, tei roto i te naneraʻa o teie ao, i te parau te aroha o te Atua, ʻeiaha tōʻu aroha, te aroha ra o te Atua. Nō te mea nō rātou, teie feiā hara, nō te faʻaoraraʻa mai ia rātou, mai roto mai taua hara ra, e au ʻia fāriʻi i te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. E nehenehe, e parau ē, e fāriʻi atoʻa ia rātou i te parau nō te ora mure ʻore. E ʻore anaʻe, terā hoʻi, e hara, e arataʻi hoʻi te hara ia ʻoe i roto i tā ʻoe pohe, te pohe mure ʻore. Māuruuru, māuruuru, ā? Papi Willie, i roto paʻi teie haʻapiʻiraʻa nō tātou i te poʻipoʻi nei, e i roto te naneraʻa o tē ʻitehia nei i roto i te ao, ʻoia hoʻi, nehenehe tātou e parau ē, te oraraʻa o te ao, ʻua riro ia ei poʻe o tē nanehia. ʻEre? Nā vai e nane, nā te hara ia e nane nei i tō tātou oraraʻa. E tē hinaʻaro nei te Atua e faʻaʻite ia tātou, mai roto atu te pāpaʻiraʻa a Tāvita i Taramo 145. Taramo 145, ʻīrava 9 e ʻīrava 10. À la page 608, psaume 145, versets 9 et 10. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 9, hāmani maitaʻi tō Iehova i te taʻata atoʻa, e tē vai ra tōna aroha faʻaherehere rahi i niʻa i tōna atoʻa ra mau ʻohipa. ʻĪrava 10, e ʻārue anaʻe tā ʻoe atoʻa ra mau ʻohipa ia ʻoe, e Iehova, e nā tō mau tāvini moʻa e haʻamaitaʻi ia ʻoe. I roto i teie faʻahitiraʻa tā Tāvita tō Taramo, Papi Willie, tē vai nei i roto i tō tātou oraraʻa te mau mea atoʻa e haʻati mai nei ia tātou, te nātura, te mea ora e vai nei, te taʻata, te ʻanimara, pauroa nō ʻō mai i te Atua ra. E, i roto i tō tātou oraraʻa Papi Willie, pinepine o te taime tē hāmani ʻino nei tātou i te taʻata tupu, hāmani ʻino nei tātou i te ʻanimara, hāmani ʻino nei tātou i te nātura. ʻEre? ʻO terā te tahi fifi rahi roa e ʻitehia i roto i tō tātou oraraʻa, Papi Willie, i teie nei. E aha te rāveʻa ʻo tē hōroʻahia mai ia tātou, e tē faʻaʻite mai, e faʻaʻitehia mai ia tātou, mai roto mai i teie parau. E ʻere ānei te Atua e Atua maitaʻi, mai tā te upoʻo parau o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi, i faʻaʻite ia tātou, i aroha mai te Atua i tō te ao, Papi Willie. ʻOia. E hoʻi roa tātou i muri, e? Hoʻi roa tātou i muri, 200 tiʻahapa matahiti i maʻiri aʻe i teie nei, ʻua tāpae mai te tahi pahī nō roto mai te London Missionary Society, i niʻa i te tino o tō tātou fenua. E aha te ʻohipa tā rātou i teitei mai, maoti rā ʻo te parau nā te Atua. ʻIa au ia i te mea ʻo tā ʻoe e taiʻo mai ra i roto i te ʻīrava 8 nō teie pene 145 nō te puta Taramo, ā? ʻĪrava 9. E ʻīrava 10. E teie nei, i roto i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra paʻi, e hāmani maitaʻi tō Iehova i te taʻata atoʻa ra, ʻo tē vai ra tōna aroha faʻaherehere rahi i niʻa i tōna atoʻa ra, i tāna atoʻa ra mau ʻohipa. Teie nei, nā hea te taʻata māʻohi e nehenehe e ʻite i te aroha o te Atua mai te peu i teie mahana, eʻita te māʻohi e tuatāpapa faʻahou i te parau nā te Atua. Terā paʻi taime tō te mau Peretāne haereraʻa mai ā 200 matahiti i maʻiri aʻe nei. Tā tātou ia e faʻahanahana noa nei, i te mau mahana atoʻa, te mau matahiti atoʻa, te taeraʻa mai te ʻevaneria i niʻa i tō tātou fenua. Te pae nō Māti, ʻua riro te reira taiʻo mahana, e taiʻo mahana manaʻonaʻo i roto i te nūnaʻa māʻohi i teie mahana. Mai te peu e faʻahanahana noa tātou i te mahana i tae mai ai te ʻevaneria i ō tātou nei, ʻaita rā tātou e faʻahanahana ra i te ʻevaneria tumu. Te fā ia nō teie taeraʻa mai tō te mau taʻata Peretāne i terā tau. ʻIa nehenehe tātou te nūnaʻa māʻohi, ʻaore rā te nūnaʻa e faʻaea nei i teie moana Pātitifā, ʻia ʻite i teie parau nō Ietu. Nō te mea ʻaita atu e ora e vai ra, maoti rā ʻo Ietu. Nā hea paʻi tātou i teie mahana? Teie mahana tātou te nūnaʻa māʻohi, teie mahana e ora nei i teie fenua, mai te peu ē, eʻita tātou e tuatāpapa faʻahou i te parau nā te Atua i teie mahana. Nō te aha? Nō te mea parau tahito teie, mai te peu e parau tahito ra. E mea tahito atu ā ia te Atua ia tātou, te Atua hoʻi teie e parau mai nei ia tātou ē, e au ia tātou ʻia tuatāpapa i tāna parau. Mai te peu e faʻaea noa tātou i terā manaʻo ē, ʻeiaha tātou e tuatāpapa i te parau nā te Atua, e hiʻo rā tātou i te parau nō te fenua, nō te mea te reira tō tātou ora. E ora pae tino ia, e ʻere ia i te oraraʻa pae vārua. Nohoia mai paʻi te ora o te fenua. E paʻi. Teie nei, nā hea paʻi tātou i teie mahana? I te nehenehe ia tātou ʻia roto i teie manaʻo e vāhi ʻē atu, nō te mea te haʻapāpū ra te mau pāpaʻiraʻa o te riro ei tautururaʻa ia tātou i terā mahana i muri iho i terā mahana. ʻIa au paʻi i teie manaʻo tā ʻoe e taiʻo mai nei i roto i te ʻīrava 9 ē, e hāmani maitaʻi tō Iehova i te taʻata atoʻa. ʻO tē vai ra tōna aroha faʻaherehere rahi i niʻa iho i tōna atoʻa ra, i tāna atoʻa ra mau ʻohipa, e ʻārue anaʻe ia tā ʻoe atoʻa ra mau ʻohipa ia ʻoe, ia Iehova. E nā tō ʻoe ra mau tāvini moʻa e haʻamaitaʻi ia ʻoe. Te ʻohipa tā ʻoe e rave, e maitaʻi nō tā ʻoe ʻōpuaraʻa. Mai te peu e ʻōpuaraʻa tā ʻoe nō te faʻariro atoʻa i terā taʻata, tō ʻoe taeaʻe, tō ʻoe taʻata tupu, ei taʻata ʻo tē nehenehe ʻia ʻite atoʻa i te faʻaoraraʻa mai ʻō mai te Atua ra. ʻA faʻaitoito i te rave i te reira tāpura ʻohipa. Nō te mea nā roto i tō ʻoe raveraʻa i te reira tāpura ʻohipa, tē ʻiriti ra ia ʻoe i terā taʻata, mai roto mai i te pohe, e faʻaora atu ai, e ʻimi atu ai te rāveʻa, nō ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaora iāna. Nā roto rā i tā ʻoe mau faʻaitoitoraʻa iāna, ʻia nehenehe ʻoia ʻia taui i tōna tiʻaraʻa, tāna e tiʻa ra i teie mahana, e ʻia haere tiʻa i te Atua ra. E ʻo tā tātou ia tumu parau rahi e paraparau nei, mai teie toʻatata atoʻa tā tātou i rātere mai, mai te ʻāvaʻe tiunu ra e tae roa mai i teie mahana nei, tē ʻite ra tātou i ʻō nei, e ʻua hōroʻa mai te Atua i te tahi mau haʻapāpūraʻa nā tātou, ʻia nehenehe te parau nā te Atua ʻia riro ʻo te parau tauʻa rahi hia ai i teie mahana, i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa e ora nei i niʻa i tō tātou fenua. Māuruuru, nō te nā Fredo. I te mau ʻōpuaraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata atoʻa. ʻEiaha noa hōʻē noa pae, te taʻata atoʻa e hiaʻai. E aha paʻi te haʻapiʻiraʻa e roaʻa mai ia tātou tātaʻitahi? E tātou nei i te poʻipoʻi, mea pāpū roa iāʻu e tae noa atu ʻoutou tē faʻaroʻo mai, ʻua hinaʻaro pāʻatoʻa paha tātou i te ora mure ʻore. ʻEre? I mua i teie haʻapiʻiraʻa, tē faʻahiti nei Ietu i te pae hopeʻa o te ʻīrava 15, te taeaʻe Fredo, ʻeiaha te ʻīrava, te pene 15 te puta Ioane, i te pae hopeʻa o te ʻīrava 5. Alors, Jean chapitre 15, verset 5, à la fin de ce verset. E tē faʻahiti nei ʻo Ioane, e taʻa ʻē atu ʻoutou iāʻu ra, ʻaore roa ia e mea e tiʻa ia ʻoutou. ʻEre? Teie nei, terā te tahi rāveʻa o tē hōroʻahia mai ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia vai ʻatiʻati noa i niʻa iho i tō tātou Faʻaora ʻo Ietu. Teie nei, nō te aha e ui ia tātou ʻia vai ʻati noa i niʻa iho i tō tātou Fatu ʻo Ietu, nō te mea, tē hinaʻaro nei ʻo Pauro i te faʻaʻite ia tātou ē, terā paʻi rāveʻa o tei faʻafānaʻo ia tātou i te ora mure ʻore. ʻEre? E ui ia tātou ʻia ʻite ē, tei hea vāhi tātou i te vairaʻa. E tē faʻahiti nei ʻo Pauro i te Roma i te pene 8. Roma i te pene 8, i te ʻīrava 20. E haere atu i te ʻīrava 23. Tē nā ʻō ra paʻi ē, alors, Romains chapitre 8, verset 20 à 23. Tē nā ʻō ra te ʻīrava 20 ē, ʻua faʻarirohia hoʻi te mau mea hāmanihia nei e mea faufaʻa ʻore noa, e ʻere rā i te mea hinaʻaro, nāna rā tei faʻariro ei mea faufaʻa ʻore noa mā te tīaʻi. ʻĪrava 21, e faʻaorahia hoʻi te mau mea hāmanihia nei i te tāpeʻa ra o te pohe, ʻia noaʻa te tiʻamā maitaʻi o te tamariʻi a te Atua ra. 22, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, e tē ʻuʻuru tahi nei te mau mea atoʻa i hāmanihia nei, mā te māuiui fānau ra e tae roa aʻe nei i teie nei mahana. 23, e ʻere hoʻi ʻo rātou anaʻe ra, ʻo tātou atoʻa nei, ʻo tei noaʻa te huero mātāmua te Vārua ra, ʻo tātou iho ā tei ʻuʻuru i roto ia tātou iho, i te tātariraʻa atu i te faʻatamariʻi tāvairaʻa, ʻoia i te faʻaoraraʻa i tō tātou tino. Taeaʻe Fredo, mea huru rahi teie faʻahitiraʻa tā Pauro i roto i teie pene parau, nō te faʻahiho faʻahou mai ia tātou, mai roto mai i terā tino pohe, terā oraraʻa pohe, e ʻia nehenehe tātou, ʻia tae i taua taime ra te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻia faʻaora faʻahouhia te taʻata tātaʻitahi. ʻOia, nō te mea, mea tano hoʻi te manaʻo tā te ʻEvaneria a Ioane, parau ra hoʻi ra tāʻu e taiʻo mai ra ʻāraʻuaʻe, i roto i te pene 15 o te Ioane, i roto i te pene ʻīrava 5, tē haʻapāpū ra hoʻi Ietu ē, ʻia te hōhoʻa paʻi o te taʻata i tōna ʻatiraʻa i tōna Metia mai te peu ē, e faʻahōhoʻa ra i te huru o te vine, mai te peu e tāpū tātou i te hōʻē ʻāmaʻa i ʻatiraʻa i niʻa i te tumu, ʻeita tōna e faufaʻa faʻahou. Nō te aha, nehenehe parau ē māʻiti ʻoia, tōna tiʻamāraʻa. Nehenehe atoʻa ʻaita hoʻi ʻoia e hinaʻaro e ʻati faʻahou mai i niʻa i te tumu. ʻUa ʻite tātou e tō muri mai e pohe. Mai te hōroʻa mai ra te reira parau faʻaitoitoraʻa ia tātou, tātou te taʻata hara nei, ʻaita tā tātou e rāveʻa nō te ora i noaʻaraʻa te ora. E au tātou e ʻati mai, nō reira ʻo Ietu i parau ē, ʻati mai ʻoutou iāʻu, e ora vau, e ora atoʻa ʻoutou. E tē hōroʻa mai nei atoʻa Pauro i teie manaʻo nō tātou, i roto i teie tuatāpaparaʻa nō tātou. Parau mau nō te mea, ʻia hiʻo anaʻe tātou i roto hoʻi i te ʻīrava 21. Te manaʻo paʻi terā o Pauro ē, tē nā ʻō, e 20, tē nā ʻō ra ʻua faʻarirohia te mau mea atoʻa i hāmanihia nei e mea faufaʻa ʻore noa. E ʻere rā i te mea hinaʻaro, nāna rā i teie nei e faʻariro e mea faufaʻa ʻore noa mā te tīaʻi. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia hoʻi tātou paʻi i tahito ra. ʻIa taiʻo tātou i roto hoʻi i te pene 1 te Tenete, te ʻīrava 31, tē parau ra paʻi e hiʻo aʻera te Atua, maitaʻi roa. Tāna poieteraʻa, maitaʻi roa. I teie mahana, te ōraʻa mai paʻi o te hara, te ōraʻa mai o te hara, ʻaita te reira maitaʻiraʻa faʻahou. E ʻino. ʻIa hiʻo hoʻi na tātou i teie mahana, te rahi o te ʻino e vai nei, e hiʻo hoʻi tātou e vai ra tōna e hopeʻa ra. Teie rā, ʻia hiʻo tātou te manaʻo paʻi tā Pauro e hinaʻaro ra, teie paʻi ʻino, ʻaita rā ʻoia e vai noa. ʻAita paʻi ʻoia e vai noa ʻōna e mure ʻore noa atu teie ʻino i niʻa i te fenua. E taime ra, nō te mea ra. ʻOia, tō te mau mea atoʻa. ʻOia, nō te mea i roto i te ʻīrava 21, tē nā ʻō ra, i faʻaorahia ʻoia hoʻi te mau mea i hāmanihia nei, i tāpeʻahia i te pohe, e noaʻa hoʻi i te tiʻamā i te tamariʻi a te Atua. Te haʻapāpū ra ʻo Pauro, i roto i te manaʻo i nei, noa atu ā paʻi teie ʻino, mai te peu e hopeʻa tō teie ʻino, e tē vai ra te tiʻa faʻahou ra. Te auraʻa, te mau mea paʻi i poietehia e te Atua, ʻo tē tiʻaturi ra, ʻo tē fāriʻi i te Atua e ora noa, e faʻaora noa rātou. E tiʻa mai rātou. E tiʻa mai rātou, e rave rātou i te ora. E te haʻapāpū ra ʻo Pauro ē, noa atu ā paʻi teie ʻino, e rave tā te Atua nō te faʻatiʻa mai. I roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra, ʻua ʻite hoʻi tātou ē, tē ʻūʻuru nei hoʻi te mau mea atoʻa i hāmanihia nei, te māuiui fānau, e tae noa aʻe nei i teie mahana. Teie mahana, tē māuiui nei te fenua, e tae noa atu i te natura, tā ʻoe e faʻahiti ra ʻa rāua, te haʻaviʻiviʻiraʻa tā te taʻata. Tē māuiui nei te fenua. Mea e ʻotiʻaraʻa tōna. E tē taʻa ra ia tātou, te mau ʻohipa i ravehia tā te hara, e tē vai ra tōna hopeʻa ra. Hopeʻaraʻa tōna, nō te mea e faʻaʻāpī mai. Nō te mea i roto i te ʻīrava 23, tē ʻere hoʻi tā rātou anaʻe, tātou atoʻa e tei noaʻa i te horo mātāmua i te vārua ra. ʻĀreʻa mea niniu tā tāua, te taeaʻe Alfredo. Alo. Ei, ʻia ora na Moeto. Ei, ʻia ora na taeaʻe. Ei. Kia ora. I Roma, ʻīrava 5, pene 5, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra. Te pīra farāni tāua. C'est pourquoi, comme par un seul homme le péché est entré dans le monde, et par le péché la mort. Et ainsi la mort s'est étendue sur tous les hommes parce que tous ont péché. Teie nei te māramarama roa ia, mea nā ʻō roa mai, i roto roa mai te Tenete, te haereraʻa mai te hara, e tae roa mai ia tātou teie mahana, tē vai noa ra rā terā hara. Teie nei, haere mai tātou i roto i te ʻīrava 8, verset 8. Mais Dieu éprouve son amour envers nous, et lorsque nous étions encore pécheurs, Christ est mort pour nous. Hein? Tē vai hara noa ra paʻi te taʻata. Pohe ai Ietu nō tā tātou mau hara. Amen. Voilà. Teie nei, à plus forte raison maintenant que nous sommes justifiés par son sang, nous serons sauvés par lui de la colère. Nā terā ia tō faʻaora ia tātou, teie nei terā colère, terā colère, terā ia mahana hoʻi ʻōna mea ʻōna, mahana hāvā ra. I reira ʻōna hāvā e tū e te māmoe te tahi pae, e puaʻaniho te tahi pae. Puaʻaniho te tahi pae. E nō māmano e te, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, ʻoia, ʻoia. ʻOia, mai ʻō nei terā ʻīrava 22, ia, nō te mea, ʻia hiʻo tātou teie ao, tā te Atua i poiete, e tē ʻite ra tātou i ʻō nei i roto i te manaʻo, tē nā ʻō ra, ʻite hoʻi tātou tē ʻūʻuru nei, e tahi nei te mau mea atoʻa e hāmanihia. I roto i te ʻohipa tā te hara e faʻatupu, e tē taʻa ra ia tātou, mea nāfea paʻi tātou e ʻite i te māuiui e te tupu ra, nā roto hoʻi i te mau ʻati pohe tā tātou e ʻite nei. Te pohe o te taʻata, te mau ʻohipa tā tātou e ʻite nei. ʻO te fenua atoʻa te reira, i roto i te reira māuiui. I roto rā i te ʻīrava 21, teie nei tātou paʻi. Mai te mea tē parau ra paʻi te parau nā te Atua i ʻō nei, e ʻere hoʻi ʻo rātou anaʻe ʻo tātou atoʻa nei, tei noaʻa i te horo mātāmua o te vārua ra. Tātou, parauhia tātou, mā tātou, mau tamariʻi tātou nā te Atua i teie mahana. Teie nei, nā roto rā i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ra ia tātou. Tātou atoʻa, tē faʻaruru atoʻa nei tātou i te reira māuiui i teie mahana. Mai tei māuiuihia. Tā te hara te reira e faʻatupu ra. Teie nei rā, e tē parau ra paʻi ē, i roto paʻi i te manaʻo, i roto hoʻi i te ʻīrava 22, ʻua riro paʻi te reira māuiui mai te hōʻē vahine fānau. Te fātata ra paʻi te fānau, te māuiui paʻi, mai te reira paʻi. Te faʻanahoraʻa te tā te hara paʻi e faʻatupu ra i roto i te parau, tā Pauro e parau ra, te natura. Mai te reira paʻi, parau tā parauhia, te fenua, e metua vahine te reira. E tē māuiui atoʻa nei ʻoia, hōhoʻa mai te reira o te vahine atoʻa i teie mahana i roto i te taime ʻoia e māuiui atoʻa ai, ʻoia e fānau ai ʻoia i tō tamariʻi, mai te reira atoʻa. I roto i te ʻīrava 23, e tē haʻapāpū mai ra hoʻi te parau i ʻō nei, nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, ʻo tātou iho hoʻi tē ʻuʻuru i roto ia tātou iho, tē tātari nei tātou i te faʻatamariʻiraʻa tāvai ʻoia o te faʻaoraraʻa ia tō tātou nei tino. E haʻapāpū ra te reira o Pauro ia tātou, tātou paʻi tei tiʻaturi i roto i te Mesia. ʻUa riro tātou e mau tamariʻi faʻatāvaihia. Te mea hiʻo tātou i terā ʻīrava 15 i niʻa iho, tē nā ʻō ra, e ʻere hoʻi te vārua tāvini e noaʻa ia ʻoutou ʻia mataʻu faʻahou, tē nā ʻō ra te vārua faʻatamariʻiraʻa tei noaʻa ia ʻoutou i te parau ia tātou nei, tē nā ʻō ra, Aba, e taʻu metua. Tātou atoʻa, te parau ra o Pauro, noa atu ā paʻi te reira mau ʻohipa. Te peu e tātou teie mahana, i roto i tō tātou mau tamariʻi faʻatāvaihia e te Atua, e hau atu ā, e hōroʻa mai te reira nō tātou i te parau nō te tiʻaturi pāpūraʻa, i roto i teie manaʻo tā Pauro e hōroʻa mai nei nō tātou. Nō reira, e tātou ʻia ʻati atu tātou i roto i tō tātou Atua tā Pauro e hinaʻaro ra e faʻaitoito noa atu ā teie mau fifi. Terā, te tahi pae nō te mea tē ora ra tātou e tō tātou Atua. Te tahi mau manaʻo. Papi Willie, e parau mau nō te taʻata tātaʻitahi te ora mure ʻore i tō tātou iho ʻatiraʻa i te Fatu. E tē vai ra hau atu ā. I teie mahana, tē faʻaroʻo nei tātou i te tahi mau taʻata i te parauraʻa, ʻaita e faufaʻa tō te Vārua Maitaʻi. E? E tiʻaturi noa i niʻa iho i te Fatu, tiʻaturi noa i niʻa iho ia Ietu, ʻāreʻa te Vārua Maitaʻi ra, ʻaita ia. E tē faʻapāpū mai nei te Pīpīria ia tātou i roto i te Roma i te pene 8 i te ʻīrava 26, Papi Willie, e tae atu i te ʻīrava 27. Romains chapitre 8, versets 26 et 27. E tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 26, e tē turu atoʻa mai nei hoʻi te Vārua i tō tātou nei paruparu, ʻaore hoʻi tātou i ʻite maitaʻi i te mea au ʻia pure tātou, e nā te Vārua iho i ani i tā tātou mā te ʻuʻuru e ʻore e tiʻa ʻia parau ra. 27, ʻua ʻite rā ʻoia ē ʻo tei pāheru i te ʻāʻau ra i tō te Vārua hinaʻaro, ʻo tei ani ia i tā te feiā moʻa ra, i te au i tō te Atua ra hinaʻaro. Mea araara maitaʻi teie nau ʻīrava nei, Papi Willie, nō te faʻapāpūraʻa ia tātou ē, te ora mure ʻore paʻi. I roto i tō tātou oraraʻa, mea faufaʻa ʻōna. Nō te mea, mai roto atu te ʻīrava, te mea nei te mau taʻata ʻaita rātou i ʻite i te pure. Nā vai e haʻapiʻi, nā vai e tauturu, nā te Vārua Maitaʻi. Nā vai e faʻatupu nei te mau mea maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, nā te Vārua Maitaʻi. Tē parau ra Ietu i roto i te ʻEvaneria i te pene 15 i te ʻīrava 5, ʻaita anaʻe vau, ʻua faufaʻa ʻore ʻoutou. Nō te mea i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te hepetoma i maʻiri aʻe nei, tē faʻahiti ra Ietu i roto i te Mataio i te pene 28 i te ʻīrava 20, i te peʻe hopeʻa o te ʻīrava ē, tei pihaʻi iho ia ʻoutou, tae noa atu te hopeʻa o teie nei ao. Papi Willie. Mai te peu paʻi e paraparau, tē parau ra te tahi pae, ē? Mai te peu e tē parau ra te tahi pae ē, ʻaita e faufaʻa o te Vārua Maitaʻi, mea faufaʻa noa te Metua e te Tamaiti. E aha paʻi ia te tiʻaraʻa o te Vārua Maitaʻi i roto paʻi i teie parau tā tātou i ʻite i roto i te Mataio i te pene 28, te ʻīrava 19, te ʻīrava 20. Nō te mea, e faʻahiti-anaʻe-hia te parau nō te Metua, e faʻahiti-atoʻa-hia hoʻi ia te parau nō te Tamaiti, e te parau nō te Vārua Maitaʻi. Teie nei, mai te peu e te tahi pae i roto pū ia tātou i teie mahana tē parau ra ē, ʻaita e faufaʻa tō te Vārua Maitaʻi, mea, i roto rā i te manaʻo, te manaʻo paʻi tā ʻoe e taiʻo mai ra i ʻō nei i roto i te Roma i te pene 8 e te ʻīrava 26, tē ʻite ra tātou i ʻō nei ē, nā te Vārua Maitaʻi e turu ra ia tātou i roto i tā tātou ʻōpuaraʻa, ʻia nehenehe e tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua ʻia vai maitaʻi. Nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 26 ē, tē turu atoʻa mai nei hoʻi te Vārua i tō tātou nei paruparu. ʻAore hoʻi tātou i ʻite maitaʻi i te mea e au ia tātou ʻia pure, e atu i muri iho, tē nā ʻō ra, nā te Vārua ihora i ani ia tātou mā te ʻuʻuru e ʻore e tiʻa ʻia parau ra. Mai te peu paʻi e parau te taʻata, e parau te taʻata i teie mahana, ʻaita e faufaʻa tō te Vārua Maitaʻi, e ʻua ʻite atoʻa ʻo vai rā te reira mau feiā e parau ra. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i terā paʻi manaʻo tā Ietu e parau ra, e mea maitaʻi aʻe au te reva ʻē, ʻoia hoʻi te hoʻi i te Atua ra, e nāʻu ïa e tono mai te Vārua Maitaʻi, te Vārua Faʻaaʻo, e pārahi ʻoia i rotopū ia ʻoutou, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Teie nei, i roto paʻi i te reira parau, tā tātou e ʻite ra, tē ʻite ra ïa tātou i ʻō nei ē, ʻaita te toru tahi o te raʻi i haʻamoʻe i te Vārua Maitaʻi nō te vaihoraʻa mai i rotopū ia tātou, nō te tururaʻa ia tātou i roto i te mau ʻohipa atoʻa tā tātou e rave nei. E teie ïa tā tātou e ʻite ra i roto i te taʻatoʻaraʻa o te manaʻo e vai ra i ʻō nei, nō te mea, tē rave nei tātou i te mea ʻo tā te Vārua Maitaʻi i parau ia tātou ʻia rave. E te mea ʻo tā te Vārua Maitaʻi i parau ia tātou i rave, ʻo te aha ïa? Terā ïa tā tātou e ʻite ra, mea pinepine te parau, te parauhia atu. I roto i te parau nō te, tā Mataio e faʻahiti, i roto i te Mataio pene 24, e te ʻīrava 14, ʻia poro haerehia te ʻevaneria o te pātireia nei, e ʻati noa aʻe teie nei ao, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa iho ra i reira. Nā vai teie parau e turu ra ia tātou? Nā te Vārua Maitaʻi. ʻAhani ʻaita te Vārua Maitaʻi, eʻita te parau nō te faufaʻa rahi o teie puta, i tā tātou e faʻariro nei, te reo ïa teie o te Atua e paraparau mai ra ia tātou, eʻita ïa ʻōna e parare, e i rāveʻa e nehenehe ʻia parare teie parau i roto i te mau ʻōpū atoʻa, i te mau reo atoʻa, i te mau nūnaʻa atoʻa, i te mau fenua atoʻa, ʻaita atu tā tātou e rāveʻa maoti rā ʻo te haʻapurororaʻa i teie parau, ʻia nehenehe te mau fenua atoʻa ʻia ʻite mai i teie ʻōpuaraʻa tā te Atua, e ʻōpuaraʻa nō te faʻaoraraʻa i te taʻata e pārahi ra i roto i teie fenua. Māuruuru Papi Willie. Taeaʻe Fredo. I roto i tā tātou ʻīrava i te Ioane te pene 3, te ʻīrava 16, e te ʻīrava 17. Tē faʻahiti nei te ʻīrava 16 ē, i aroha mai te Atua i tō te ao. Nō te aha? I roto i te ʻīrava 17, ʻaore hoʻi te Atua i tono mai tāna Tamaiti i te ao nei e faʻahapa mai i tō te ao, ʻia ora rā tō te ao iāna. Te uiraʻa, Papi Willie, nō te aha? Ara, nō te faʻamāramaramaraʻa ia tātou pāʻatoʻa. I roto i te Tenete te pene 1, i te ʻīrava 26, ʻaita teie ao i topa atu ra i roto i te hara, e tē faʻahiti nei te Atua i roto i tā rātou hāmaniraʻa, te Atua, te Tamaiti, te Vārua Maitaʻi, tē nā ʻō ra te ʻīrava 26 ē, ʻua parau ihora te Atua ē, e hāmani tātou i te taʻata, mā tō tātou iho huru, ʻia au i tō tātou hōhoʻa. E i niʻa iho ia rātou i te mau iʻa, te tai, i niʻa iho i te mau manu, te reva, i niʻa iho i te mau puaʻa, i niʻa iho i te fenua atoʻa, e i niʻa iho hoʻi i te mau mea e neʻe haere i te fenua nei ra. Teie nei, e aha paʻi te ʻatiraʻa e vai nei i roto i teie faʻahitiraʻa, tā Ioane te pene 3, te ʻīrava 16 e te ʻīrava 17, e teie ʻīrava i te ʻīrava 26, te Tenete te pene 1, te parau hoʻi rā, nō niʻa iho i tā tātou upoʻo parau, tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi ē, i aroha mai te Atua. ʻOia, mea pāpū maitaʻi ē, nō te mea, ʻia hiʻo tātou i te manaʻo tā te puta Tenete e hōroʻa mai ra, nō te mea parau mau. I roto hou te hara, e tē vai ra terā huru o te Atua. Te taʻatoʻaraʻa e vai ra i niʻa ia Atamu. E mai tōna huru, tōna hōhoʻa. Teie rā, i roto i te ʻīrava tā tātou i taiʻo nei, i roto i te pene 3 o te Ioane, tonohia mai nei ʻo Ietu. Nō te faʻahoʻi faʻahou i te reira hōhoʻa. Tā te hara i tuʻu ʻino, tā te taʻata paʻi i tuʻu i roto i te ʻino. Tā Atamu rāua ʻo Eva. Te fāriʻiraʻa, toparaʻa teie i roto, ʻaita faʻahou ā terā huru. Hōhoʻa o te Atua nō te mea ʻua ʻino i te hara. Ietu rā teie e haere mai nei. ʻUa riro Ietu ʻo te tahi, nehenehe parau tātou e hiʻoraʻa i teie mahana nā tātou. Nō te aha, nō te mea haere mai nei ʻo Ietu, tē parau ra hoʻi Ioane, haere mai ʻoia e ʻere nō te haʻavā, haere mai rā ʻoia e faʻaora. Te mea ʻo Ietu, ʻo te puna o te faʻaora nō te taʻata. ʻIa au te manaʻo, nō te mea, tē hora atu ra tātou, ʻia au te manaʻo tā te ʻevaneria i roto i te pene 5 ʻīrava 43. Tē haʻapāpū mai ra i reira, te aroha o te Atua. Haere mai ʻoia, faʻaora. Taua haʻamaitaʻiraʻa, tō te Atua haʻamaitaʻiraʻa, e ʻere te parau nō te faʻaora noa ra, te feiā i roto i te oraraʻa maitaʻi, feiā atoʻa e riro. Teie nei rā, nō te haʻafānaʻo. Mai te peu e parau tātou ʻo Ietu, te pū, taua pū ra o te ora, e ʻo tātou i teie mahana, ʻo tā te ʻīrava tā Pauro e parau ra ʻo tātou te mau tamariʻi. Tātou taua mau tamariʻi faʻatāvaihia ra. Tē fāriʻi ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo. Tē fāriʻi i taua oraraʻa. E riro ia tātou, e parau paʻi ʻo, mai te mau, nei, te, tāʻara ia tātou te mau haereraʻa pape. I te peu e rave tātou i te haʻapahuraʻa pape, e huru te reira o te Atua. Mai roto mai te haʻapahuraʻa pape, tē vai ra te mau anaʻiraʻa tuiō. Haere, ʻo tātou ia. E nehenehe parau e te pape i roto, te Vārua Maitaʻi, nō te haʻafānaʻoraʻa i te mau taʻata. Nō te mea te maitaʻi, te aroha o te Atua, e ʻere noa paʻi i niʻa ia tātou. E au te reira maitaʻi tō te Atua, te aroha o te Atua, ʻia niniʻi atoʻa tātou i te tahi pae. Mea nā vai paʻi e tae i te tahi pae. Mai te peu e tāpeʻa noa tātou, tātou noa tē fānaʻo. Te mea ʻohipa te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou, e taua fānaʻoraʻa mai roto mai te reira haʻapahuraʻa pape, ʻōpere ia tātou. Terā ia mau tuiō tē fānaʻo ra tātou, e hiʻo tātou i te fānaʻoraʻa tā te mau poritita, te tāvana e aha. Teie mau tuiō ʻāfaʻi nā roto i te mau ʻutuāfare. Te hōʻē e te reira nō tātou. Te ora, te ora. Te ʻāfaʻi ra, hōpoi ra tātou i te reira maitaʻi o te Atua, te puna o te ora, i te mau taʻata e vai ra. ʻEiaha rā nō tātou nei, tō te ao atoʻa. ʻO te mea, taua maitaʻi ra, ʻo te mea atoʻa te reira tā tātou e faʻaʻite, i te tahi pae. Te tahi pae e vai ra i roto i te ʻoreraʻa e mea. E nehenehe parau, e nehenehe e pohe. I te pohe mure ʻore. Nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te mau hoa here, Papi Willie. ʻUa here te Atua i te mau taʻata atoʻa, i te mau vāhi atoʻa, e tae noa atu ia rātou ʻo tā tātou e au ʻore nei, e te poieteraʻa o te hōʻē te reira o te mau faʻaʻiteraʻa o taua huru ra. E tē faʻaʻite nei te Pīpīria ia tātou i teie mahana, i tō te ao nei, te maitaʻi o te Atua, nō te poietehia, e nā vai haʻapāpū te reira i te Mataio te pene 5, te ʻīrava 45, Papi Willie, ʻo tā tātou atoʻa ia ʻīrava hopeʻa, ʻo tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te poʻipoʻi nei nō te faʻaʻiteraʻa te aroha paʻi o te Atua. Mai tā te taeaʻe Fredo i faʻahiti i raro ra, e ʻere noa paʻi i niʻa iho noa i te hōʻē pae noa taʻata, ʻere, i niʻa iho rā i te taʻatoʻaraʻa. Nā vai e haʻamāramarama ia tātou, mai roto atu ia te ʻīrava 45, Papi Willie, e nō te pūʻohuraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻia riro ʻoutou ei tamariʻi nā tō ʻoutou Metua i te ao ra, tē faʻaʻite nei ʻoia hoʻi i tāna mahana i niʻa iho i te ʻino, e te maitaʻi, e tē haʻamaʻiri mai nei ʻoia i te ua i niʻa iho i te parautiʻa, e te parautiʻa ʻore. Tē taʻa ra tāua Papi Willie i ʻō nei ē, ʻaita e taʻa-ʻē-raʻa mai roto atu i te Atua, ʻere, e hōʻē ā faʻanahoraʻa, Papi Willie. Riro paʻi teie e piʻiraʻa hopeʻa nā te Atua e faʻatae mai ra ia tātou, ʻia ʻite paʻi tātou ē, te aroha tumu o te Atua i niʻa i te mau mea atoʻa tā te Atua i poiete, e ʻite paʻi te Atua e faʻataʻa ʻē. ʻOia, tē vai ra te mea te Atua i ʻiriti ai tōna aroha, mai roto atu i te mau mea o tā te taʻata e ora ra, maoti rā ʻo te tātararaʻa ia te Atua i te Vārua Maitaʻi ʻia ʻore e ʻohipa faʻahou i roto ia tātou. Teie mahana, ʻia mātaʻitaʻi nei tātou i roto i te mau hōhoʻa teata, tā tātou mau ʻāfata teata. E aha paʻi te ʻohipa rahi e ʻitehia ra i roto i te nātura i teie mahana, ʻoia hoʻi te parau nō te auahi, te ʻūʻanaraʻa i roto i te tahi mau tuhaʻa fenua. ʻUa tae roto mai te reira fifi atoʻa i ō tātou nei. E te piti, teie ia nō roto atoʻa i te nātura, ʻoia hoʻi te mataʻi rorohoʻi nei. ʻAita ā teie mau ʻohipa i tupu aʻenei i roto e 50 matahiti i maʻiri aʻenei. E ʻere paʻi mai te mea, ʻaita e maoro roa atu te tahi, e faʻahou mai nei te tahi. ʻAita e maoro roa atu te tahi, e faʻahou mai nei te tahi. I roto i te mau faʻahitiraʻa manaʻo a te Vārua o te tohu, i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, tē parau ra paʻi ʻōna ē, tē tātara riʻi marū noa ra te Atua i tōna Vārua Maitaʻi mai roto atu i teie nei ao. E mai te peu e ʻaita te Vārua Maitaʻi e ʻohipa faʻahou i roto i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana, ʻaita ʻino toe e nehenehe e tupu mai roto i tō tātou ao. Terā rā, ʻeiaha atoʻa ʻia moʻehia ia tātou, e ʻo Ietu iho tei faʻahiti i teie parau, ʻia ʻite anaʻe ʻoutou i tō mau ʻohipa ariki tupu ra, ʻanaʻana tō ʻoutou mata i niʻa, faʻateitei tō ʻoutou upoʻo, tē fātata mai ra tō ʻoutou ora. Māuruuru, Papi Willie, nō te manaʻo pūʻohu, te manaʻo hopeʻa a te taeaʻe Fredo, te tahi manaʻo poto tē nā ʻō ra paʻi i mua i te uiraʻa nō te aha e au ia tātou ʻia taui tō tātou huru i mua ia rātou atoʻa tā te Atua i poiete e i here. Te manaʻo poto tō ʻoe te taeaʻe Fredo. ʻOia. Mai te peu e, i te parau mai ra te haʻapiʻiraʻa tāpati, mai te peu ʻaita tō tātou oraraʻa i tauihia, nāhea paʻi te tahi pae e fānaʻo ai te parau nō te ora mure ʻore. Nāhea paʻi e te reira parau e tae te ʻevaneria, e roaʻa e fānaʻo ai te tahi pae. Tō te Atua hinaʻaro, hinaʻaro te Atua ia tātou. Tātou tāna mau tamariʻi. Tāna i hoʻo mai, mai roto mai i te parau nō te hara ʻo tei faʻaorahia i roto i te faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻIa nehenehe te tahi pae ʻia fānaʻo. Tō te Atua terā hinaʻaro. E ʻore anaʻe mai te peu e faʻaea tātou i tō tātou. E hōʻē ā hoʻi tātou poheraʻa i teie mau taʻata e vai ra i rāpae. I te peu ra e rave tātou i te tuhaʻa tā te Atua i piʻi mai ia tātou. Manaʻo vau ē, e tau taʻata tē faʻaorahia. ʻO tē hinaʻaro e peʻe i te Atua. Nō te mea, ʻua ʻitehia te Atua i roto ia tātou, hau atu ā taua huru maitaʻi ra tō te Atua o te aroha i roto i tāna mau tamariʻi. Te mau manaʻo i roto i te pūʻohuraʻa nō tātou. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Fredo. Nō reira, ʻua tae atoʻa tātou i te pae hopeʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, ananahi e hiʻo mai tātou i te aroha e te tātarahapa, ʻua riro atoʻa teie nau manaʻo ei tauturu ia tātou, te parau nō niʻa iho i te la compassion et la repentance. E nō reira ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, e haere tātou i te Atua ra, haere tātou i te Metia ra, te Vārua Maitaʻi, e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o te mahana, ananahi tātou fārerei faʻahou ai. E nā te taeaʻe Fredo e ʻōpani mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa nā roto i te pure. Pure tātou i te Atua, te Atua tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova. Māuruuru nō teie haʻapiʻiraʻa tā ʻoe i mua mai nō mātou i teie hepetoma. Tāmau ā ʻoe ia mātou te haʻapiʻi i roto i te hōhonuraʻa mau o tā ʻoe parau. ʻEiaha noa nō te mea ʻia fānaʻo, ʻia faʻaroʻo noa mātou, ʻia faʻaʻohipa rā mātou nō te tautururaʻa hoʻi i te tahi pae o tō ʻoe hinaʻaro ʻia faʻaorahia rātou. Nō reira, arataʻi rā ʻoe ia mātou, e ʻo rātou atoʻa tei faʻaroʻo mai i teie parau ʻia ora mātou i niʻa i teie ʻevaneria tā ʻoe i hōroʻa mai. Haʻamaitaʻihia rā tō ʻoe iʻoa, i roto pū ia mātou, i roto pū atoʻa ia rātou tē faʻaroʻo mai ra, e tae noa atu atoʻa ia rātou tē hinaʻaro e peʻe ia ʻoe i teie mahana i roto i te iʻoa o Ietu Metia tō mātou Fatu. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.